tabuk to tongo je entrance exam rok rwi phaiwi nata. Budi nung ni exam? 26 May. 26 May. Jodi nwng aro jodi no pass wngwi thangkhe boro porinai? Tabuk to ma hingke tongo IIT rok phano ma hingke oro phano admission wngkha. Je nono pori thani, nono sabo sabo chubakha? Obo to mane je support mani obo to ama babu song torkar tei omo lagi kwma borok rwbai khe tabuk support. Khe nongni school ni je teacher rok khe sabo support khaikha? Teacher rok jotono school ni to support khaibaio. Khe nwng bwswng salo khe bobo hai dongorok nai, subject nai porinai? Tabuk to je ani interest rok oborok no nana hinta. Tamo no? Computer science o. Computer science. Debbarma, Bodringsi para, ani chwrai mung khe Somai Debbarma, Kendra Vidyalaya NIT o pori ko, 10 o 93, tabuk wngkha khe 92.5 o kota. Uko khaikha. Pass khaikha. Tarpore 26 tarik kaisa bini interview tongo. Mane je abo wngkha joto mane IIT ba jekunu abo se main bini. Obo to, obo bai to joto jekunu college o bhorti wng mano. Ani, ta. Bono pori thani le nini nwng tamo khaisa emne first e? Emne ang to kam no khaio, kam khai mani bai to tabuk college porinani bono gunani tabuk ani je kam bai kunu koi maya. Emne oko engineer je engineer association group tongo kaisa. Nongno je chubanai ta? Chubanai tongo. Bono iko Dalal Bahadur khe bini iko ta supervisor. Borok sara Tripura ni West North, hwnkhe tei kaisa tongo Doctor Debdulal sir. Borokni kaisa iko tongo NGO, NGO tongo ta? Group. Borokno jana mung chubao, tabuk bo advance borok iko ano kaham kaham no borokno ko rwo. Tei kaisa kok Tripura da Somir bo kaham no ano khub twi kang phuru, leng phuru twi kharma kahai. Bobo ringwi tangwi, kuisa sada busani bongno, Narendra Chandra Debbarma de tamjani hin. Borok bo chubakha. Borok ma, borok khaiya. Borokni bo obodan tongo. Tabuk nini chwraino le tabuk tamo porina hinwi uansugwi tong? Je porina je chwrai je bo tam pore muchung. Ba je chwrai je muchungmani abo se wngna nangnai. Ang je porinani untwi pordi abo ani thini ya, bini thini se. Bo tabuk buntwi bo pori, buntwi khe o mane lama kahamo je bini ko bai bo jaga bini je upojukto. Bono khainai ta. Ang khe to tei tamo khainai. Je obostha nung na bwle. Kuk bai dalai ni ko chi, chimini dang kha, sai se mali. Sal phai khe no ajinani. Tei ubai kwrwi. Hwnkhe nwng tabuk nini chwraino le bwswk rok somoi rwi man nwng? Chwraino somoi rwi mano mane tamo bo? Mane bwswk jora twi rok kunu somoio nok nukhungo sok paiya rok wngwi thango, somoi rok da rwi man? Logi rok da rwi man nini chwraino? O bo to bini chwrai se main khe kaham wng lango, bini je bo rinani bono tabuk to tai bai ajogwi pordi amtwi rok to khai nangya. Bini anse bini talent kahamo bo uansukmung uansugwi pori tongo. Hwnkhe ang to tai tamsa din ane, din kamai, din mujuri da. Norok tabuk to bwskang salo to tabuk to agini sai teibo kotor. Tabuk to rang rikni bebosta kwbangma nangnai. Tabuk ST rokni bagwi buntwi facility tong, abo se ma naiduk sinai lama. Kaisa rok bai kwrwi bwle. Khe lukurok le chubamung da nang, lukurokno? Lukurok to chubamung bolte iko je lukurok no motamoti nai tongo kaham kaham no. Je chubano muchungnai chubai mano. Bachwi le nini chwraini logi rwmani bo bahai, bwswk bwswk logi rwkha nwng le? Nini joto se obadan. Ang to buma to nogo tongnai.